Muntina um kanam mite ho, tunia hiche thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Jesu Christa minin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni nikho a hi topic poimo tah khat a kagel. Aphat louva dongma nei hin mihem hinkho asuse thei e ti topic mangcha hi phat chomcha lunggel in aseikhom kit diu kanom in ahi. Ecclesiastes Thuhilpa lama Solomon in jong hitin ana seijin ahi. Thil ijakai hin phat anei sohkei jin ahi. Pen phat aumin, thi phat jong aumin, lunghem phat aumin, lam phat jong aumin, ahilouleh kap phat aumin, nui phat jong aume, ana tin ahi. Hiche bang chun mihem khat ihinkho a jong hin aphat aum sohkei jin, ihung pen phat aumin, chapang cha ihi lai phat aumin, school ikai lai phat aumin, college ihung kai phat jong aumin, chukit le college ihin jo a, na ihin toh phat, natohna ihin nei phat jong aumin, hiche banga chu jinei phat kiti jong hi um ahin ahi ti hi isuhmil lou diuvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Adeh in nu le pa te le khangdong hon igeldoh jing diu le ihaimil lou diu chu, Pathen in Adam a dinga, Adam nahgu a kona Eve ahin sem ahi jeh a chu, khangdong ho jouse a dinga jong, ichate ho jouse a dinga jong, aji diu chu, anahgu mang chu Pathen in agonsa, akoisa um ahi. Numei ho a dinga jong, anahgu kijopmatna ding, apasal diu Pathen in agonsa ahi ti hi isuhmil lou diuvin avelin ikitem kit uvin ahi. Adeh in tulai inam sung uva boina ijat ham khat, khangdong tamtah ahi ding bang hi jou lou, agei ding bang gei jou lou, abol ding bang boldoh jou lou ho hi ivet a hile alhangpi in khangdong chacha a aphat lou a dongma nei jeh hinte tin kisei jongle kisei khel ponte. Ajeh chu school kai lai, chapang neo chacha kum 13, 14, 15 ti hon dongma ahin nei teng uva hile, alhoh bu hi, alhoh u hi kikhanlhit nailou, tahsa a kikhanlhit nailou, lunggel a kikhanlhit nailou ahi jeh uvin, ichan gei hi limit ham ti ahethei ji pouvin ahi. Psychologist hon aseinauva chun, mihem khat hi adolescent, chapang a kona pilhing adult thinking ahin nei theina dingin, alunggel pilhing sel ahung hi theina dinga hi kum 25 chan angaijin ahi atiuvin ahi. Mihem khat chu kum 24, 25 ahung hi tengle alunggel hi whole thinking, ipi ham, lunggel pilhinna ahin nei bep ahi atiuvin ahi. Hiche toh lhon chun mihem khat chu school ahung kai a, college ahung kai a, ahi ahile, 21 years a college ahin chai ahile, 24, 25 ahi teng ahile, natohna jong ana nei thei ding ahitan. Hiche phat teng le chun tahsa lunggel ngaitona pilhing hung hi ding ahitai ti hi ahin ahi. Chapang chacha a dongma ihin nei teng ule, ahin nei teng ule, alungthim pumpiu le ahinkho pumpiu chu thil danga focus thei talouva, hiche adongmanu, adongmapa a chu kivei den ji ahitan ahi atamjo hi. Alunggel a thil dang mong mong um thei talou, lekha sim ding, ahiloule nu le pa sei ngai ding, thil dang kiti lunggel anei thei talou. Alunggel ho thil danga process thei ji talou ahin ahi. Hiche ahi jeh in, mihem hinkho tamtah hi Pathen in eiho dinga tohgon eineipeh ho, plan eineipeh ho jong kiholdoh jou ji talouva, kiholdoh jou ji talouva, kimoso jou ji lou ahitai ti hi ahin ahi. Chule hiche dongma nei a kona chu aphat louva chonsetna tampi jong hung kondoh thei ahi, tekahna dingin. Dongma toh kimuto tengle ga kikoi, ga kichop, ahilou ahile nupa, numei hinkhoa, numei le pasal hinkhoa thenlouna, sex kiti ho jong hung kondoh thei mama ahin ahi. Chule adongma toh kikhen jeh a, adongmanu, adongmapan ahin khen jeh a, ahinkho se a, khamna thei a kibol a, ju don a, khamna thei ne a, suicide kibol nom tamtah jong khangdong um jing ahi. Chule aphat lou beh a jinei chanei na jong um thei. Akingai ngai phat teng ule accidentally a jong chu mo kichen thei aphat louva. Chule, nu le pa ten jong tha le jung tamtah senga, sum le pai tamtah senga, school hoi penpen a, college hoi penpen a, eikaisah te ho jong athon behseh hi jeh a, nu le pa te lunggel jong kisuhbulhit jou ji lou. Hiche keu hilouva, eima hinkho jong, dongma neinu, dongma neipa hinkho jong nasatah a lamvai ji ahitai ti hi. Aphat louva, dongma nei in, mihem hinkho asuhset dan a kona kimudoh ahin ahi. Example, ijat khat kape nom in ahi. Akhatna a chun, keiman jong, hitobang khangdong te camp kabol jing laijin, pasal chapang khat hi kum 21 vel ahin, ama hin, a testimony ahinkho thusim aseina a chun, kum 15 ahi hin, dongma ana nei jin, class 9 asim laijin. Hiche adongmanu toh sot kum 2 kum 3 ahung kingai jou hon hin, adongmanu in ahin khen tan ahile, adongmanu in akhen jeh chun depression alha in, a stress behseh in, a depress behseh in, lekha jong sim thei talouvin, ama hi a school uva, a class keu hilouva, school a jong ipi ham, nasatah a topper hung hi jing jeng ahin ahi, nu le pa kineppi umtah, oja ho kineppi umtah ahin ahi. Ahivangin hiche dongma ana nei khah jeh chun, adongmanun ahin nungsun a, ahin khen phat chun, ama jong ahinkho genthei behseh in depress ana lha in, hiche jeh chun lekha sim thei talouvin, kum 2 sung chu depression ana che in, lekha ana sim jom thei tapon ahi. Agei ding bang gei thei talouvin, hiti chu hinkho ana mang den tan ahi. Akhoh dan dan chu, dongma aphat louva dongma nei in ahinkho ana suhset lheh jeng ahin ahi. Anina ivet na ahile, Judges, Bible a, Judges bung 16 lama, Samson hinkho ivet na ahile, Samson jong khu, Pathen a kon hijongle, nu le pa sei ngai louva, Timnah khoa numeinu ahin, chukit le Delilah kiti nu toh ana kingai jeh in, ama hinkho jong ana chan lou in, amitchang jong kaldoh pin ana um in, dongma ana nei ja, jat dang mi toh ana kingai a, dongma ana nei kha, ana nei jeh in, nu le pa sei ana ngai lou jeh in, ama jeng jong ahinkho ana chan lou tan ahi. Athumna a chun, hilanga kana tohna a kaloi ho, asopinu chanu khat hi, engineer jil ahin, lekha them tah engineering, very promising career ahin, ahinla ama hi tahsan umlou tah in ama le ama ana kikhailih tan ahi. Hiche aman suicide note a ajihna a chun, Mama, nangma lunggel lou lam tah in kana chon kha tai. Dongma kana nei kha jeh in, nao kavop in, hijeh hin nang le kapa in neihet hon sanga kahinkho hi kana kilah ahitai, atin. Aphat louva dongma ana nei jeh chun, nao ana vop tan, nao avop phat chun, nu le pan atahsanna chu asuhkeh ding anop lou jeh in, ahinkho ama le ama ana kilah tan ahi. Ichan geiya khoh hitam, aphat louva dongma nei hin, mihem hinkho asuhset dan hi chu ahi e. Khangdong hon ihet diu ahi. Abana hin, kaloi ti ho khat hi kum 21 vel ahin. Ama jong hi kum 5, kum 6 tabang ana kingaipi aloipan, adongpan adalhah phat in, ama le ama kithat dinga kigo jing jeng chu Pathen in eikom un, counseling kana bol in ahile, ama jong rail a kichom lhago, train station a kichom lhago, bus a kichom lhago jinu chu Pathen in lungmonna lhamonna ahin pen ahi. Ipi jeh a hitabang chu ana bol ham, ana bol got ham itile, dongma aphat lou ana nei kha jeh a chu, hichan geiya chu broken ahin ahi. Hijeh hin tuni in kanam mite ho, adin khangdong ho hon aphat louva dongma nei jeh in ihinkho kisuhset pou hite ti hi avel vel a Pakai mina kahin tepna nom u ahin ahi. Khangdong ho jouse, nangho hi khonunga nampi khompi ding le nampi a dia kinepna ding nahi jeh in, distract lou beh a lekha nahin sim uva, nu le pa le nampi a dinga kinepna lentah nahin sohdoh diu hi kakinepnau lenpen ahin ahi. Chukit le khangdong hon dongma inei nom u jongle, lhagao le tahsa ipilhin jou uva, ilekha simnau ijo uva, natohna ihin nei phat teng ule, hiche phat teng le chun ingaito thei, igel thei u ahi. Achaina dinga nu le pa te koma kahin tepna nom chu ahile, minu mipa te hon jong Pathen in mopohna lentah eipeh u hi, ichate ho hin nungah ahel am, dongma ahin anei jam, min ahin hel am ti geldoh jinga, ve jinga, vetpi jinga, houpi jinga, aphat cha a, aphat lou a dongma ahin neilou tete na diuvin nu le pa te hon jong chingthei tah a chate ho ivetkol jing uva, ihoulimpi jing uva, itilkhou jing diuvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Tuni nikho a ikihoulimnau, aphat lou a dongma nei hin mihem hinkho asuse e ti chungchang ana ngai ho jouse Pathen in nu le pa te ho, hilang khangdong ho jongle phatthei eiboh cheh tauhen, kakipah e. Amen.